Tere kadi ka Likhlaasi, Assamadu woni jowi, Lam yalid woni jowi. Woni ɗii ɗoo, kufuwan ahadun daali on. Ko ɗum o wi'ata ka Qur'aana, jowiiji tati e nayaɓal ngal. Nayaɓal ngal ko kufuwan ahadun daali on. Ɗii ɗaa ko jowi. Ɗaa alif on tawti ɗaa. Huunde ɗimmere nden ko ɗum. Maanaa Faatihati on kadi, woni adadu asmaa'ul jalaalati fil Qur'aani ko saadun wa siinun wa siinaan. O wi'i fow non woni weendu, moolanaandu weendu annoora, woni leggal ngal, leggal ngal annoora on woni ka nder Faatihati. Allaahu on ko ɗon mari, ko ɗum woni sabu nder, ngol wi'a inɗe ɗuuɗuɗe. Kono nenndiiri ndin ko ɗon o wi'i woni sabu, wondema ko Faatihati woni Ummil Qur'aan, defte ɗen fow, ɗe fof ɗe majje, ɗe ari ɗe naati e nder Alqur'aana, Alqur'aana on awre naati e nder Faatihati. Maanaa baaji tati ka nder Faatihati. Baaji tati ka nder Faatihati woni jeego. Kaafuuji tati woni 60, hino 66, hino ka nuuru, nuuru e nder nuuru woni e nder Faatihati on. Wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Ngal ɗon hingal metti firde, si hiɗa anndi si a waɗii huunde baaba en maa anndi sunoto, wata a waɗu. Si wanaa ɗum haray a naatii ka walaaji ɗin, walaaji ɗin ko taƴora. E nder gurupaaji jeeɗiɗi naadooji ka nder yiite suma lutta ɗin, yedduɗo yumma mum e ben mum no tawa. Siriifu Sagale yahi ñannde goo, goɗɗo janngoyi Fuuta Tooro, ɓayro o lanndike lan fii sukaaɓe ɓen, haray sukaaɓe ɓen holli ɗum. Goɗɗo janngoyi Fuuta Tooro, o janngi haa o wallifii deftere, o immi o rewi tawi ben makko. Tawi ben makko waɗa e montinaaru, waɗa tirikooru, waɗa njubuuru. O noddi ben makko, o waaji. O noddi ben makko, o waaji. Ben makko jaɓaali accude ɗum. O hersidi e ben makko, o taƴi ben makko, o dogi. O acci ɗon ben makko. O immoyi, o rewi Konaakiri ɗoo. O satti, o sattiranooka, o satti, o sattiranooka, o satti haa yawtiti. O immoyi ari Konaakiri ɗoo. O yiidi, o yi'i mo ɗaɓɓa ka o jannga gunndoo fii yo hoyu seeɗa. O wallifike deftere kono ka rewi o no satti. Ɓe wari, Ceerno Alhaji, Ceerno Amadou woni Ndantaari Wuri. Alhaji Lamin Sii o hunii ɓe laawol. Ɓayde o hunike ɓe laawol, ɓe lanndii ko on, wayi ko mi janngu lasaraawi, mi ndaara si hoyay seeɗa. Ɓe maaki mi waawataa ɗum, mi hollindirte ɗoo e goɗɗo no e Ceerno Amadou woni Ndantaari Wuri. O ƴetti mo, o watti mo e sooke maɓɓe. Ɓe fuɗɗii mo jannude. Ɓe seenoyi Ndantaari Wuri. Ɓe immoyi ton, wi'a Siriifu Sagale ko yo hiwroye. O wi'i mo faalaa taweede ɗum. Siriifu Sagale en non, ɓen ɗon ko ɓe kasfaaɓe. Gurpu salligoo naata yalta, gurpu salligoo naata yalta, gurpu salligoo naata yalta. Gurpu tele en iwruɓe ton ɓen naati. Siriifu, ɓe salmondiraa. Siriifu Sagale ɓantoo, wi'a goɗɗo si o yeddii ben makko balɗe 40 bee, si o yeddii yumma makko e ben makko, o yiltike ɓaawo yumma makko e ben makko, o wi'aali, o waɗaali ko ɓe wi'i, balɗe 40 bee satteendeeji 12, e masiibooji 12, e suno 12 hawray e makko. Ɓe ɓantoo, ɓe ɓantoo. Ƴaka o anndaa, tawi mo nder ton. Ɓe ɓantoo, ɓe ndaara, ɓe inna, "Hey, suka, si o wi'i himo janngi haa o yeddii ben makko, o yawitike ben makko, maa o walɗii haa o yawitike ben makko, on ɗon haray ko letti aduna, ko yanngiri aduna e masiibo laakira o jooɗanii." Ɓe ɓantoo, ɓe ugginoo seeɗa. Ɓe inna goɗɗo, si yawike ben mum, o yawike yumma mum, o jaɓaali ko ɓe wi'i, o suninii ɓe e dow maɓɓe e ɓaawo maɓɓe, on ɗon heɓataa wattande moƴƴere, on ɗon e Alla weldaa, o weltataa e Alla, o yi'oytaa Nulaaɗo Muhammadu sallallaahu alayhi wa sallam. On ɓe maaki khaalidiina finnaari, ko mo ɗoftaaki ben mum e yumma mum. O immi, o yalti. O tawi kanko tigi ɓe wi'i. O wi'i, o dogi, o dogi, o hewtoyi Ndantaari Wuri. O inni min hari mi arii janngol lasaraar, kono mi waawi. Ɓayru pellet ɓee ɗoo mi wi'aali ko min. Ɓe yi'ii lan, wallee lan, parce que kafa non mi paasi, mi heɓii ka mi doga. No tami ben am maayo, hara men yiidaali. O dogi, o dogi, o yahi o hewtoyi, tawtoyi ben makko. O tawi ɓe, o soodi conci ka laawol ko ɓe kafani mo kon. Ɓayru o hewtoyi, o ƴetti conci, o hewti tun, o yani e hoore ben makko, o jogii kolli goli ɗin. O inni, "Mi torike on fii Alla e Nulaaɗo. Iwde fewndo men minotoomi ka nder teege yumma an, aanun. Accanee lan fii Alla e Nulaaɗo, accanee lan hakke yande fii Alla." O wulli, kamɓe kadi ɓe wulli. Ɓe haldi, ɓe accanii, ɓe faldi, ɓe hotti, ɓe accanii mo, ɓe accanii mo. Ɓe kamɓe kadi, o jonni ɓe conci, ɓe fembii, ɓe ɓorni. On ɗon ɓay iwde nden ñande, fewndo ɓe maayata, taw o waɗii kooreeji moolanaaɗi, o heɓii kooreeji, o heɓii majlis. Allahumma salli ala sayyidina.